Тахана ерриг базараш интернете гӀолла йи-кх тахана нах, интернет чу гӀолла. Аса шен базар мехала лаьккха, кхалсаго, маьӀсаго шена тӀедогӀуш долу рузкъа, аса шен рузкъа деба-де цох рекламе хьан ца деш хӀума дац. БӀеха мел йолчу роликаш йохуш дина рекламаш бен нах тахана. Тахана кхалнах хьажалахь, кхалнех барзакъаш доккхуш йолу хӀумаш, хьалха. Царна репосташ еш бан маьӀнах бехаш болу бу нах интернете чу бен. Конкурсехь участвовать деш ваха со яхаш. Эсала хӀумаш. Муха маьӀнах олу цара, хӀана аьлча дӀа а ваха, рузкъа даккха вӀаштӀехьадалац цунна. ХӀана аьлча рузкъа даккха шен таро тоье, шен хӀума тоье вӀаштӀехьадалац цунна. Цу эсала нехан тӀе гӀолла мара. ТӀаккха дуьйна бӀеха мел йолчу роликаш Ӏачуоттуш. БӀеха мел йолчу роликаш. Царна тӀе а рекламаш еш. Шайн товар дика мехала даккха аьлла цхьацца дуьйна кхалнах Ӏаоттабеш, царна съёмкаш йохуш, царна сурташ дохуш. Охьа тӀеюхуш йолу хӀума дика мехала йоьллера, чӀогӀа хоза дегӀ долуш саг гера яхаш. Цу кхалнеха фитната тӀе базар еш йолчу кхалсаг, ва бусулба йиш яхаш йолу саг, ва хьиджаб тӀеюхуш йи со яхаш йолу саг, ва фу аьнна дуьйна, мала хьанал рузкъа даьӀа чу хьур, фу аьнна дуьйна, АллахӀ хьаьжа жоп дала йолу хьо и доккхуш долу рузкъа, цох или есть цу кхалсаго. Ӏа тӀеюхуш йолчу хьиджаб, Ӏа деш долу ламаз, хьан багара хьара ухуш йолчу бусулба нехан жаргонаш, субханаллахӀ, машааллахӀ яхар, фу пайда бу цуьнга, нагахь санна, хьарам хӀума наха юкъе доржадеш, хьарам гӀирс наха юкъе боржабеш, хьарам некъа тӀе хьайн товара реклама еш, хьарам кхача Ӏаш божа йолу кхалсаг, мала Делах кхерар дан хьан дегӀацара дара, цох или езий. ШолгӀа дан маьӀнах, къонахий, тикаш дуьйна дӀаоттабу кхалнах дуьйна, дика товар мехала доккху ахар яхаш, цхьа хоза саг ер, цхьа товш саг ер аьлли, кхалсаг ара яккхий. Телефон жох тикаш и жале а, кхайолу тикаш и жале а, моллагӀа тикаш кхалсаг ара йоккху. Фу лел дожа аьнна аьлча дуьйна, кхалсаг оттуш дика мах хуьлу, хӀана аьлча кхалнах волчу дика хьан оху кегийнах. Базар дика товса кхалсаг оттича. МаьӀсаг а оттаваьвар аз, кӀаьнк оттаваьвар аз, воккха саг оттаваьвар аз, мехала ялан дара сан телефонаш. Иза фу къамел ду? ТӀаккха хьарам деций иза рузкъа? А тӀаккха хьо маьждиге вахара хьо, я масала дуьйна хьо марха Ӏа лардар, я масала дуьйна кхы дӀахо долуш долу хӀумаш, дин хӀумашкахь модно долуш долу хӀумаш Ӏа леладар. Иза кхоччуш ма бац дуьйна, наха юкъе товш долу хӀумаш цхьа. Нехан прихотя том беш долуш долу хӀумаш Ӏа леладаьдар аьнна, цхьа модно долуш долу хӀумаш, Ӏа кӀеззиг долуш долу, наха юкъе модно долуш долу суннат Ӏа леладаьдар аьнна, я наха юкъе модно долуш долу дин белхаш Ӏа леладаьдар аьнна, я наха юкъе тахана модно долуш долу, динца долуш долу къамел Ӏа дийцадар аьнна, иза кхоччуш ма бац. Ӏа Ӏаш болуш болу кхача хьарам хилча. Иза бахьана долуш элчано йоху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, моллагӀа хьарам рузкъах, иза хьарам рузкъа Ӏачудеа, саги дегӀа хьалата долуш долу дулха, «النار أولى به», йоху пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цун иза дулха дӀадаъ, иза цун дулха дог де, журатин цӀе хьакъ долуш йоху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иза фу аьлла ду хой хьуна? Иза хьарам рузкъах хьан беа болуш боху кхача, хьарам рузкъах хьан дегӀа хьалата долуш долу хӀума, журат цӀарах даг ца дагаш дагдац хьуна, йоху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цох кхера веза бусулба саг. ХӀана аьлча, шен рузкъа, шен вахар, шен Ӏожалла АллахӀ бен йолга хаа деза цунна, цу тӀе дуьйна, иза вайга элчано хьийхар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам.